Lanjutkan, masuak lagu Sipatang Bengkok, Papanjang Manampang Kami. Lanjut dari Eksis. Dari 01, pamulaan pantun baliak bajaleh-jaleh ka. Abang Putra Pansela ko atau Abang Sela? Pas, atau kami nan kurang tadanga? Jaleh-jaleh. Ya, 501. Abang Putra Pansela atau Abang Sela? Sudah. Lanjut. Di Sipat Enggok Sipatong tu liak, baru malayok-layok ka Enggok, lah dikaji atau disepak urang. Yanti, pasan dari Yanti. Hah? Dah ada? Diak, baa pantun urang Situjuah sabanta ko, jaleh-jaleh dah saketek. Jadi buka-buka nan tadi nan rami kampuang lah. Pasan 501, Paselah jo kawan-kawan. Op, dipapanjang 10.000 lai. Kalau model iko agak agiahnyo, di Dek, kalau sapatuang dari Lintas Kapok, inggok baanyo Dedek. Nanyo Dedek baliak. Lah kali. Dari Lintas Kapok. Kalau model iko agak agiah, agak agiahnyo dia, wak adu sajolah gerobak kito pagi ko. Tambah 10 lai. Dari Lintas Kapok, bamanuik jo kawan-kawan. Lanjut. Op. Saya bantu. Ada. Lanjut, lanjut, lanjut. pulo, nan kapuak naiak lai, bak lah sapatuang saliki. Pasan 501, Pasinah jo kawan-kawan. 501 cubo dangakan, malam bagus samalam kini. Kalau nan itu ka ditanyokan, di padi diri sipatuang saliki. Sipatuang nan iko baru malayu di layau urang. Dari bagai rombongan lintas kapau, bagas, iko lain pulo kacipuahnyo mah, nan kacipuah nan iko, lain kacipuah inyak, lain nan iko. Caliak dek Bang Ges, kalau indak, naiak kacipuah dia. Dari lintas kapau. Lain Bengkulu, lain Palembang. Alah dulu datang bagai sayang. Oi, nasa kasiah disampaikan. Bialah pulang di tangan urang. Sipatuang nan iko baru malayu di halau urang. Merah bana, oi, muko dado, oi, katuju dek abang urang. 501 jo Pasela. Lintas kapau ka lai tibo, batari-tari indak ado baa. Mejo mangicuah den tahu juo, patah sabuik bana lintas kapau, payo manjorokkan lai tibo. Bamulo kasiah den ka tarapau, payo dirayu galak mangiyo. Alah duo yo nan bakandang, sanggup kami mandendangannyo, kalua sajo galak nan tampan. Jikok di hati rumik dibaco, manangih sipatuang nan iko, nan iko di halau urang. Manangih kasiah talalu, urang disayang tingga hilang. Yalah, sudah kira dah sudah surang lah, satangah ampek sado jari, ya dak, bukan jam